Khai le panpah nihna, tuni ka kikhopna khat vuah, Facebook ah zong zan uh cinah maw taw, a zak nop mahmah. Teci panna khat za mawk inah, pastor khat inah Rolex 40000 val man khat a ngahna teci hong pakin a zak nop mahmah inah, a za khin zong om uh cin. Ahi leh tuni inah siate, a tung inah ka kikup lai unah mi li inah gen ding hi inah. Ahi zong tuate thum om, tu inah khat om lo leuleu. Ahi zong inah tuni inah ka lungsim bang ahi leh bel tua tang inah gen ni a ci nuam hi inah, ahi zong inah Palian in zong 15 gen mawk inah ken hong hih leng pen hoih lo dei te, tuni inah ahi zah lian mah inah hong tawp sawm ding hi ing ci. Ahi zong inah a zenzen a kong tawp kei khak leh hong na ciahsan kei un cih khat hong kham thuang in ei. Ahi leh, ahi zong inah tuni inah a masa penpen ah home cell makaipi pen Sia Mangpi hi inah. Sia Mangpi tawh sepkhop pen nopci tak a nuam ahi ve. Kiniamkhiat, pau hiathiat inah. A taktak a zong tuni pen a thugenpi ding amah ahi ve. Ka ngaihsut kik leh amah lah pekhat lah na man hong seh inah ko lah sia nang zong gen inla ci kha ta lo. Hi tak ka tunte phawk san kei inah. Inah ko teng hong hawm kei mawk inah. Tua pen Sia Mangpi quality khat vei khutbetna tawh pahtawina pia lih ni ei. Ei, tua lo a dangte bel gen nai kei phot zen nin maw. Ahi leh, ka gen nop hong tam sim den Pa Sawm Lian in zong, Sia Peter Sawm Lian zong gen khin na mai inah. I home cell vai pen i theih ding inah, nidangin zong nei tei na pen zong inah, tuni inah, sanit ciah taka lesson tawh i pai pen ka theihkhelh kei leh, 2021 kim pan hi inah maw taw. Rick Warren ah Purpose Driven Life tawh panto, 22 ah, Joel Osteen a a nuam mahmah nuntakna tawh, tua ciang inah, Ephet maw, Roman maw khat panto inah 23, 24 ah, tua ciang inah, Campus for Crusade te a panto, tukum ciang inah nuntakna thak cih tawh panto inah, tu inah i lesson te zong nuam hi. Tua manin ah hiah, hih pancin maw nuntakna thak, remote pen kawm mai ta. Next a la paisak pah mai un la, i hun ah hong pai zaza lai teh. I nitengah, i outline ah maw, nuntakna thak kipan na hi hi. Hih i laibu pen siang gen leng a basic mahmah hi ve. A basic cianga a niam hi zenzen lo inah, a piangthak cilte kalsuan zia ding deihtaka a kigelhna hi inah, tua nuntakna thak cih pen a pualam pan kipan lo inah, den inah hiah, Palian in zong gen khin inah, tu laitaka dente zong hun i ngah le tawm khat hong gen nuam inah, tawpna lamah Charlie Kirk i nuntakna ah zong tampi tak kigen e maw. A minthan man, follower a million a sim a ngah man, maw, debate a hat mana tua banga amah pen Pasian a pakta hi zenzen lo inah, amah i thusim khat om ahi ve. Maw, aman pen Lai Siangtho sim citaka sim. Tua cianga Sabbath cinah kal khata ni sagih lakah ni khat pen aman op citaka op inah, Facebook nangawn zang, hih a phone zang ngiat lo hi. Pasa kiciamteh lo pa hi ve. Tua hi cianga tua teng pen a gah i muhkhiatna hi inah, a sung thu taktakah maw, hih i home cell khawng mi hong muh lohna, live kilon lohna i gamtatna teng hi vaw thupi pen. Tua ciang mi khat a minthan leh a thusim pen bang hiam cih kan kul e. Antangin thu na ngenngen, Lai Siangtho na simsimte hi hamtang ahi ve. Tua mana kikhelna i ci pen hi laibu sung tampi tak om inah, tua kikhelna pen a pualam pan le a tunglam pana hong pai hi lo inah, sunglam pana kikhelna hi inah, laibu tampi tak om ahi maw. Change from inside out ci inah. Tua man inah Billy Graham zong a thu a kigente bang kigen hiam cih leh, Billy Graham pen crusade tampi tak a bawl man hi lo. President tampi tak tawh a kimuh mana zong amah vantung gam tung ding hi lo. A nu le pa Khristian a suah mana zong vantung gam tung ding hi lo. Bang hang? Jesu gumpa nunpa inah ama din a san ciang pekah a tung pan ahi ve. Amen. Tunin bang thu bang thu i gen zong gupkhiatna mah hi. Tua tu laitaka a minthang vangvang Charlie Kirk pen ken tuma kum nih lai-a et cihtaka nen inah, ko bang lawmnu tawh dah mahmah e, amah tawh kimu lian kai lo hang. In tun zong ngai semsem in a ka cihte, a thugente ngai beh ngai beh inah tampi tak hong suak toto inah, ama pen bang hiam cih leh gupkhiatna thu gen den e. Maw, mi tawh kinial le zong Jesu gumpa le na sang in ci den inah, biakinn sunga pulpit pana mi mawhna khawng i gen ngam lo teng aman mi songbongte laka gen ngam pa hi e. Tua hi mana, a hansan la zong sihpih, a upna sihpih ngam pa cia, Khazih a dinga gal hanga kiciaptehna tua hang hi. Tua mana tuni inah, i lungsimah bang koih nuam hiam cih leh, kikhelna taktak i cih pen bangci ding hia, hia i takah i muh mah banah nuntakna thak a kipan na hi a cihna nuai-ah na simsuk leu cin, bang ai ta, tampi tak innkuan kilaih, nambat khatna i pa kilaih ahi ve. Maw, na pa kilaih ding thupi ahi ve. The Lord's Prayer ci, vantung thungetna, vantung a om kote Pa aw ci hi ve. Tua ciangin ah Late 23 i lot ngah teng kong gen hi ahi maw. Kote Pa aw. Tua ciangin ah Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a ci. Tua tegel ah en leu cin a dihkah pen bang hiam cih leh, vantunga Pa pen na Pa ahih kei leh bangmah ngah nuah tuan lo ding. Maw, tua mana i pa ahi na hiam? Na pa kikhel hiam hi zaw ve. Na pa kikhel tak cianga bang kikhel? I innkuan hong kikhel inah, i sinna sungah outline lim bawl lo i cia pawlkhat in na tel lo zong om kha thei maitang maw. Jesu pen na upa hi hi ci ve. Na pon khat buai kha ding na hi ve maw. Bang hang i upa hi thei hiam? I topa hi lo hiam? Ci ding na hi ve maw. Bang hang hiam cih leh, bang hanga Abraham te khawng, Mosi te khawng i upa hi lo? Bang hiam cih leh amah pen Pasian tapa a masa pen ahi ve. Leitungah mi banga hong pian mana hong suak pan hi lo inah, hua pek pana amah omsa hi inah, Pasian tapa masa pen Jesu ahi ve. Lai Siangtho ciaptehna maw. Tua ahih mana i pa kibang ahih cianga Jesu Khazih gumpa luanpah sang khempeuh Jesu sanggam naute, a naupa a naunute hi zen hi ve. Huai, i lung a dam le khut beng dih ni. I sanggampa Lai Siangtho zaw om maw, Lai Siangtho pen sim man kei ni, tua nambat khat ci ni inah. Tua tak ciang inah, lampai a kisin na hi hi. Suak cil i cianga lampai kisin, lampai kisinte hiah nupi papi tampi tak om ve. I tate lampai kisin cil a tuk uh hia, nak tuk luai ve. Tua ahih mana i pianthak khit hanga hoih pah hen a li lo, tuk zel kha ding hi ve. A hianga bang cih ding, thokik zel ding, i ute nong phong zel ding, a tawpna pen ei lei a pai geugeu tai ve. Kei bang maw, tuk mun mahmah kai ve nidang. A hianga tuna ei lei pai thei ta. Tua cia tuna bang pai toto, a thumna, na pa in hong hopih hi. Ei, i pa in pen hong hopih nuam den pa nei hiang. Tua khit tak cia na khangto nuam hiam cih tak hong bel, sin nai kei deuh an maw. Tawm khat ken outline paipih pak ni inah. Nuntakna thak, gamtatna thak. I nuntakna kikhel ahih cianga i gamtat luhek a kikhel kuk ta e. Aina, ka pianthak zawh kum tua za ci inah, AG ka suah zawh tua za i ci napi inah, i kikhel kei le bel i sunglam pan kikhelna khat om nai lo hi ngel ding hi. Tua manin ah a kikhel ziahziah ding inah Topa in thupha hong pia ta hen o. Tua ciang ah gukna, thukhun thakte cih maw, tuate mailam ah i sim ding. Tua manin ah i laibu khawng cimtak huaisa peuh sim lo a na koih mawk uh leh maw, na sim tangtang un. Tua manin ah outline i bawl lohna pen sim ding, inn khat ah khat bek a kicin kei zong lei beh ding, 10 bek hi ei mate palian. Tampi tak om lai na lei uh. Huhpa khat na nei hi, i pang pen Kha Siangtho thu in nak thangah huai lua. Ken bel sim khin, tuna hong gen mawk leng sim nuannuan lo ding na uh cia maw. A lawphoihna bek hong gen hi ngei. Na nuntakna bang ai ta. Inn khuavak ahi hi, innkuan nuam bangci neih ding. Tua ciang ah, na suahtakna thak cihte hi inah. Ahih leh tuni inah, hih teng i gen takte i pen, lampai kisinte bang hiam cih leh Jesu sut semsemna ci inah, kha lamah i khantohna pen bang tawh kiteh hiam cih leh picinna tawh kiteh ve. Tua ciang i picin taktak nading pen tuni a kong gen nop a tawpna kong zo man hiam thei keng inah, haksatna i tuah ciangah lungkiat loh ding le i theih loh teh Pasian tungah maw taw, khasia lo a i thuak ding tua kisam hi. Tua manin ah hiah, translation tampi an inah, hua TBR 17 bek sim dei maw. Roma lian 8 a neu 28 tua tawh khum nuam hiang. I vekpi inah simkhawm nei leh. Ama deihna banga sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it, eite adingin piansak hi ci-in i thei hi. Hih pen zong i lot ngahsa, leitung bup ah a kideih penpen khat Lai Siangtho ah kituat hi inah. Ahi zongin ah a kitelkhial mahmah khat hi ci ve. Tua ahih manin ah hih takah ama deihna banga a sem dingin Pasian in a hong sap, amah a it, eite adingin maw, na khempeuh a kituakin piangsak hi cih khawng om in ci inah, in khat bek kicing kei in tua manin ah kong koih bialbual hi inah. Tuni inah i ngaihsut dingah leitungah i nuntakna a piang khempeuh pen hoih peuhmah lo. Tua ahih manin ah hiah kei bang Zoom ah ka hilh mahmah hi inah, why bad things happen to good people? Bang hang inah thu um mite tungah, mihoihte tungah thusia piang hiam cih pen dotna tam mahmah hi ve. Na ngaihsun ngei uh hia? Mihoih lo khat in a tuah le bel lamdang sa lo hi ve. Thu ngenngen khat, an a tangtang khat in tuahsiatna, cancer khawng, ahih kei leh accident khawng hong ngah takteh lamdang hi sa hia? Lamdang kisa hi ve. Why good thing happen to bad people cih ding hi zaw hi ci ve. I dot ding taktak pen bang hang inah maw, mihoihte tungah thusia piang hiam cih sang inah, mihoih het lo nang le kei mawh nei mi, a zuau phuakphuak, a gina het lo tungah Pasian hoihna ngah ka hiam cih dot zawk ding hi ci. A nuam kei lua hia guai. Tua ciang ah i nuntakna, what happened to us? I nuntakna bang hong piang hiam cih pen 100 lakah gen mun mahmah ing maw. 10% bek hi ci ve. Accident zong ngah thei, natna hoih lo zong ngah thei, thau khawng tawh zong kikap thei. Ahi zongin ah thupi mahmah pen bang hiam cih leh tua a piang thu pen bangci danin a en, tung pian kik hiam cih pen nakpi takah thupi a, laibu zong tampi tak om inah a sim zong om ni. Tua manin ah tuni inah tu laitakah i tuahkhak thute pen bang hang hiam cih lo zaw inah, hih tang tuni inah gentehna hoih mahmah nih tawh hong gen nuam ngen ah. Lapi khat ci maw, teek pian ta. Tua hi ciangah zong na sem zo khol lo inah, a neipa inah, hih pen zong a kizatna om khol kei inah ci inah, ai cia kepkep pen khatvei a tuikhuk sungah a lui kha tui om nawn lo, tua sungah kiasuk mawk hi ci ve. A tua leh a piza banga thuk mawk ahih ciangah, aman ah hih lakkhiat nading lah baih het lo ahih teh pen, si lel ding ahih teh amah lel, hih banga si sang ci inah, a vengte sam inah kawbia tawh leivuk cih taka vui, vuisa suak ding ci. Vuk vuk inah tua leh a tawpna teh khalasai tun bel, vuisa suak tan ci, amah leh manasin ci, ci ahih leh a lapi pen a tungah hong kahto lenlan ci. Bang hang hong kahto hiam ci a dot leh, tua leivui nong vuk sim inah maw, rejection, mite pampaihna maw, na mang kikhaktanna, hong kikona, promotion na ngah lohna, na khasiatna, hong kituam bawl ei cia, na khasiatna teng khempeuh, tua teng khempeuh nang na khe tawh na tuan cilcil ding na hi ve. Na tuan tuan lecin a tawpna tuan nang hong lam toto ding inah, tuikhuk sungah vuisa suak cih tah suahtakna ngah ding hi teh. Amen. Tuni inah tua lungsim a nei ding inah Topan thupha hong pia ta hen. Tua ciang inah hih pa i gen sai maw, hih pa hong sihna hang inah, Mangkang pawlpite ah, pawlpi ah tenden a diakdiak khanglote lakah mi tampi tak kikhawm, Lai Siangtho sim nai lote na Lai Siangtho le na ka sim hi cia teci pan a tam ci tak tam ahi ve. Tua hi ciangah ama sihna pen hoih het lo napi inah, kum 31 bek pha napi inah maw, Pasian i a tate hi, ama i gelna na khempeuh a piang thu bel hoih het lo, thau tawh kikapna hoih kei ei, cancer natna hoih kei ei, kisimmawhna zong hoih kei ei. Ahi zong inah bang hiam cih leh, tua a piang khempeuh pen Pasian in amah a it a tate a dingah a hoih lamin a hei thei hi ci. Amen. Tua ciangah Titanic, hih zong i zang mun khol lo khat inah, hih Clark family a kici hi tak zong nidang gen ngei ngei inah tunin hong gen beh nuam ing. Hih Clark family te pen amau tam sim ci, Titanic US lamah zin ding cih England panah a theu ciang inah, a innkuan a dingah kum khat sung sum khol inah ticket leisa koih. Tua leh tua Titanic a paikhiat ma deuh kal khat kisap a, a tapa khat pen ui in na pet kha. Na pet kha hi ciangah a va tua hih letmat a leite uh la return ngah kik nawn lo. Na kheh lua ci a pa kitom kei, a ui khawng phuisam kei, a tapa zong nang zong hoihtak na kikem lo ci phun kei. A tua leh a letmat la ngah nawn lo cia dah lua ci ve. Tua pen bang, den lai gen, a piang thute pen 10% hi ci. Tua hi ciangah tua khit zawh kal khat khit ciangah, siavuanten bang ciam cih leh, no pen kal nih sung pom-ah a khuan na lak kul ding hi, koimah zin thei lo ding ci mawk ahih ciangah, tua khit zawh kal khat ciangah Titanic pen paikhia ta, na sa lua, kap kei, phun kei, heh kei. Tua khit zawh ni 7 khit teh bang za hiam cih leh Titanic kibung ei, mi tampi si ei cih na za uh hi ci. Tua hi leh tua laitakin a heh dia, a thu thei nai lo cia heh mahmah hi ve. Ahi hang tua ui in a tapa na pet kha kei leh a innkuan uh a si mang khin ding ahi ve. Tunin zong i sanggampa, i thupipa Charlie Kirk hong si hi. Hih hangin ah i deih mahmah lai hang thu hoih tampi, khanlawhna tampi tak piang, mailam ah zong piang lai ding. Tua ahih manin tuni-in ah a piang thute pen hoih het lo napi-in ah Pasian in tua thu hoih lo khempeuh pen thu hoih in ah piangsak thei hi cih Lai Siangtho tungtawnin ah thei ding hi hang. Tua ciangin ah Charlie Kirk a cih a khiatna pen aman Scotland ama gamgen pan ka zak in ah strong chiat a cihna hi ci, Scotland te pau in ah. Tua ahih manin tuni-in ah aman ah Lai Siangtho simsim, tua ciangin ah innkuan zong nuam taka nei, tua ciangin ah media khawng zong limtaka na tang, tua teng hi in ah. Tua ciangin ah tuni-in ah Joseph nuntakna zong hih Piancil a tawpna dingin a sim ni le maw, Piancil a lian 50 a neu 20na sim ni. Note in ahih leh kei tungah a sia dingin na ngaihsun uh hi. Ahi hangin Pasian in tuhun mah a bangin mi tampi nuntak theihna a pian nadingin a hoih dingin ngaihsun ahi hi. Joseph a sanggamten thah dingin tuikhuk sungah a khiat laitakin kap ngaungau kha ding hi. Sila in a zuak laitakin ah mawhna khat zong nei lo napi-in ah maw, mi buan muh a muh tawh thong sungah kikiasak lai zang hi. A kiat ciangin zong mi mang khat khiatsak in ah tua pan zong hong huh ding a cih pen phawk nawn lo, man kum 2 kum 3 sung mangngilh kiukeu. Tua ciangin ah tuni-in ah tuate khempeuh a tuak khit ciang Joseph in ah phu lak kik lo. Ka zawn lai lo hong simmawh uh ci peuhmah lo in ah bang ci ta, note in ah kei adingin a sia na gel uh a, ahi zongin ah Pasian in hih ding mah hong gelsak hi. Tuni-in ah i nuntakna innkuan sungah, pawlpi sungah, humsel ah i khasiat giugiau tampi tak om kha ding hi. Tuate khempeuh a hun hong cin ciang Topan dena lapi in ah tua mi simmawhna khempeuh a tottot mah bangin ah i Topan ah hong laptoh lillit nading hi kha ding hi. Tuni-in ah i nuntakna tuate khempeuh mangngilh lo in ah hih thu teng tungtawnin ah zaw mah zong sim zel ni in ah, tua ciangin ah tu laitakin i tel zawh loh hangin ah Pasian in a hoih lamin ah na khempeuh gel hi cih Tua teng ken hong nei nuam ing. Topan thupha hong pia ta hen. Hai leh worship te ka to un la, la khat ci ne, no hi hong lawn khat ci ne, denai saksate zong a ci mai nin maw, he lem khol lo i teh. Hai vekpi na ding to ni ai guai. Tua ciangah home cell pen tuni-in ah hiah chairman Sia Mangpite tawh ka vek un a kikum in ah, hiah chairman nu Sia Ma San zong hi in ah, i home cell pen hun man setset a i tawp zong tua zong mi etteh ding hi mawk hi ve. I upna bek, i khamitna bek hi lo in ah, i hun zatna nangawn zong mi nong etteh ding. I lasak zia tuni-in tampi tak zo lel hi ve maw. Tua bang tawh i kalsuan le bel Mangkangte mai-ah a tai ding tai ve. Amen. Nuam e maw ta guai. Ai le tu-in ah deihtakin ah sa ni in ah, mailam pai nuam teng pai un la, tuni-in ah tua i zak teng khempeuh deihtakin ah thungetna tawh kiam ni in ah la, nong tel bangbang mate. Ken khat hong tel mawk leng no na kiging kei leu tin nuam lo dia, no hi nopsak khat. Tua zong suahtakna khat a kipia i pai ve maw.